Révision annuelle des listes électorales. 10 450 771 inscrits dans les listes électorales. La Commission électorale nationale indépendante a publié aujourd'hui les résultats de la révision annuelle des listes électorales. 10 568 400 électeurs sont inscrits dans les listes électorales avant les traitements des doublons. 410 411 nouveaux inscrits sont enregistrés. La RAL a permis de faire également des radiations qui s'élèvent à 252 223. Après traitement des doublons, le nombre d'électeurs dans la base de données de la CENI en date du 28 février était de 10 457 771. La loi 2018/008 relative au régime général des élections et du référendum dispose dans son article 37 que les listes sont arrêtées provisoirement le 28 février. Les personnes qui déclarent avoir été omises à l'issue de l'arrêtage provisoire de la liste électorale par suite d'une erreur matérielle disposent d'un délai de 20 jours pour demander rectification auprès de la commission locale de recensement des électeurs. Les listes électorales des Fouctagnes arrêtées définitivement par le démembrement de la Commission électorale nationale indépendante au niveau du district et portant, le cas échéant, mention de rectification et de redressement ordonnée par le président du tribunal de première instance du ressort sont transmises par le démembrement de la CENI au niveau du district à la CENI pour constituer le registre électoral national. Ce dernier sera arrêté définitivement le 15 mai.